Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli, apha siza nomba ke kaDumisani Zuma, umfana omdala ke. Abalandeli abanintsi bathi bayathanda ukumbona umfana omdala ethe wabuya futhi ke nange-performance yakhe phaa kulaa match yeStellenbosch, bathi bayithandile umfana omdala, uzibonakalisa into yokubana ke umfana usaphila, iitouch zakhe phaa nangendlela bebaleka ngayo umfana. Bathi banethemba ke abalandeli beqela eKaizer Chiefs into yokubana umfana omdala ke usaphila. Ngokomlomo wakhe ke uDumisani Zuma, umfana omdala, uthi naye beqale ke woyika imizuzu engange-10 minutes ngoba besangena, ngoba ke uthi wagqibela kudala ke ukudlala. Kodwa uthi umfana omdala ke uthe emveni kwe-10 minutes noko waphinde wabuyela, wabona into yokubana makabe nesibindi, wangulaa Zuma ke naye ke azaze nguye umfana omdala. Uthi kokuqala uthe esangenwa nexhala lokubana ingaske angangaweyisiti ibhola, apase kakuhle, ngoba wagqibela kudala ke ukudlala. Kodwa uthi umfana omdala naye uyazithemba, ngoba ke kulaa match eStellenbosch umfana omdala uthi amaxhala ke athe aphela. Nizawukhumbula into yokubana ke uDumisani Zuma, umfana omdala, ebenenyanga eziyi-10 zonke ke engekho phaa emabaleni umfana omdala. Umfana omdala ngulowo ke wafika phaa ngo-2017 kwiKaizer Chiefs umfana omdala. Kodwa umfana omdala ngobanye ke ngomnye wabadlala abanelishwa ke lokuthanda ke ukuphathwa phaa zii-injuries umfana omdala. Kodwa ke simnqwenelele umfana omdala into yokubana ke makabe right futhi aphinde aphakamise bene-performance yakhe umfana omdala, ngoba ke xa sithetha inyaniso emsulwa, uDumisani Zuma kumele uba kudala umfana omdala ke wadlalela iBafana Bafana. Ookhowutshi abaninzi phaa kwiqela leKaizer Chiefs lo mfananyana bamlibazise kakhulu, ngoba lo mfana uyaboneka into yokuba unesakhono, unetalente uZuma kakhulu, baphulaphula, ngoba ke umfana sele trap ibhola, uyambona into yokubana lo mfana ibhola uyalazi. Kodwa ke ngokubana ke ookhowutshi abaninzi bajonga ke ngeyabo indlela xa bejonga kumdlali. Kodwa sibulela into yokubana ke uArthur ethe wanelihle lobukhali elibanzi lokubana ke umfana omdala aphinde amphakamise, amnike ithemba lokubana ke kusekuninzi ke asangakwenza phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Sithi ke huntshu ke phaa ku-10111, ngoba sinethemba lokubana ke laa ndodanyana kwaziwa noko iYoung Stars ayizilibali kakhulu, zawaphakamisa ke abafananyana abasebancinci phaa uArthur, abenze babe ngabantu, ngoba ke eneneni nangenyani into yokubana ke iKaizer Chiefs iqhubeleke idlalisa ooParker, iqhubeleke idlalisa ooCole Alexander phaa, iqhubeleke idlalisa ke ooAkpeyi, abantu abadala zikhona iYoung Stars noko baphulaphula zintloni, ngoba ke aba bantu kudala amagama bazenzele. Makunikezwe ke abafana abasemancinci amagama, into yokubana bazenzele ke amagama. UDumisani Zuma umfana omdala, sinethemba lokubana ke phaa ngomso mhlawumbi iKaizer Chiefs, njengoba ke izawudlala neGolden Arrows phaa eDurban ngomso, mhlawumbi umfana omdala ke anganayo ilakhi ke lo mdlala uqala, okanye ke uzoba khona kwi-players ke ezoba phaa ebhentshini. Sinethemba lokubana u-10111 ophindeze umfana omdala ke amnikeze ke i-chance yokubana azibonakalise. Baphulaphuli ke iKaizer Chiefs iyadlala phaa ngomso, iqobisana phaa neGolden Arrows. Laa mdlalo ke zange udlale, iyawuphinda phaa ngomso phaa eDurban. Khaningene ke baphulaphuli nonke ke nisho okubana ke niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.